ngaube peu. Raitube ge ngaube a. Pa kenabe ge ngaube ze Mister Haguinung Disang. Aize anui ram, Beisumpuikam team ge single badminton kanthabe ge runners up wangbe da. Ai rangkâng ze nangnui tew ga pe, envelope ze, bung ha kalu ngai kat na tew dau la. Rangkâng ze chang mengeu, chang mengeu ria kau. Ai, anui gu pastor ne bala ra. Nangnui hangchu ma sak tak lu bam bam la hangke pe wang dai, pe wang dai lei. Nga kane hang ne hang zie lu. Zai, badminton single. Itu de peu. Itu de peu. Itu de peu ze Mister Idamwang. Idamwang. Ai la da, ai ga anui gu associate license evangelist pe la. Next. Pa kenabe ge badminton double. Kanthabe ge, pa kenabe wang lu ze. Pa kenabe wang lu ze Mister Lelingpai, Chairman nai Benjamin, Mister Pingkam. Ai, Benjamin nai, associate, ma. Anui gu Lelingpai Chairman peu. Do, la, anui gu secretary gu la ni rai. Anui kam tang de, ei. Ai, Benjamin. Benjamin pe de. Ai, Benjamin. Double lock pe de. Ilangbe. Ilangbe. Kamwang benai. Dibatu. Dibatu. Baba. Bibi. Kolo, kolo. Goal kielangbe peu zene Mister Handing Disong. Goal ze tesat pa ne, namai First Beisumpuikam Super League. Namai anui ram ge, pe tung ne tewchi langbe, penui pum cha langbe. Penui ne zu ing tha zu tha chi langbe team volleyball, hello ya. BBC. Anui gu pastor pe ze, BBC bi gene, namai, kenabe ngaube zene, Mister Kenaki FC. Namai, the best of the best. Zene, namai, the first Super League Beisumpuikam. Thank you, sir. Aize tuang sangga, ani hong tuang gu ne da, pa ne lu su to to kiam te pro lak lei, zai tew sak lu a, nangnui prize ngau lu ze, hengî ze, hega ze bam lu su, tew sak ze, tingmui ha, apau helu helu lak lei kacheu ze, aize yun bia pine order pe kala mu lei. Thank you. Nangnui ma mi ta lau. Super League hangchine nangnui lei kelum bam lau. Thank you, Chairman Gamra, Matsana, anui gu Pastor Rakena Bian ne, haimena suisamme ba hang ziegene. Na kum dau bu tew na, aipau gu zua kai da lei kacheu ze, nangnui de ka kelumbe pei rei de lei.